La verdad, no creo que sea tan difícil conseguir un ruido para estos videos. Aquí hay una recomendación. Vamos con la intro. Muy bien, ¿qué tal? Soy Gran Mario, les doy la bienvenida a un nuevo video de cada lunes. Hoy tenemos esta página, BBC Sound Effects. Effects, no sé bien la palabra efectos, no me sale en inglés, me cuesta. Aquí está, pero bueno, estamos en el navegador, un navegador con el que se puede hacer esto. A ver, aquí está perfecto. Se puede traducir al español y ya no estás disfrutando de los efectos de sonido. Aquí está. El punto es que esto es gratis y debería verse la página. Y claro, yo quiero explorar la página, no creo que el letrero me esté dando aquí en toda la cara diciéndome eso, sino que quiero ver y entender de qué va esta página. Aquí están todos los tipos de sonido. Yo como mi vista no es la mejor, vamos a usar la famosa y dichosa lupa que viene con el ordenador. Escribimos lupa y se nos activa la lupa. Espero que se active pronto. Aquí está. Examinar las categorías. Aquí tenemos naturaleza. 17.630. No sé si serán los sonidos que hay. Militar. Pasos. Transporte. Animales. Aviones. Máquinas. Relojes. Electrónica. Y estos son, a lo mejor acá hay más categorías, aquí tenemos más. La vida cotidiana. Deporte. Multitudes. Vamos a multitudes. A ver, ¿qué tenemos aquí? Vamos, ¿no? A escuchar los sonidos que... Bueno, vamos a escucharlos después porque a lo mejor... Pero vamos a ver, tenemos que activar aquí el... A lo mejor sí, vamos a ver, primero vamos a cerrar la lupa, no, mejor no. Vamos a activar ahí, perfecto. Perdón que aparezca la ventana del OBS, pero no tengo opción y no voy a cerrar el video. Bueno, para que escuchar, bien, gente paseando, gente quizás en el mall, gente, no sé. Ese es uno de los sonidos de los tantos que ofrece. Que hay otro, vamos a ir a otro para aquí, a ver. Distintos tipos de sonido. Entonces, bueno, aquí el asunto es probar distintos sonidos con alguno de... Como siempre, vamos a ver Vamos con algunos de animales. Vamos con algunos de animales. ¿Qué tenemos por aquí? Vemos.
un ave que está haciendo su canto. Bueno, creo que ya si queremos descargar el sonido, ¿qué es lo que tenemos que hacer? Ojo que es mi primera vez acá. Ojo que es mi primera vez acá. A ver, veamos si es que se puede guardar el sonido del ave del cielo. Página 1, así no se guarda. No es la forma. Veamos a ver qué es lo que podemos hacer, ¿no? Ah, claro, habilitar el bucle. Se supone que aquí se debería poder descargar los sonidos, ¿eh? Pero aquí no... me equivoqué. Aquí se puede descargar... Aquí. ¿Haces esto? Y ya el sonido de las aves está... prácticamente de... Ah, mira. En WAP MP3. Yo lo voy a descargar en WAP. Perfecto. Descargar. Listo. Ya hemos descargado un sonido. Es así de sencilla esta página. No requiere mayor explicación. Yo lo dejo hasta acá porque es bastante sencillo. Bien, soy Ronimaro, VTuber. Los dejo y hasta una siguiente oportunidad. Un saludo en donde quiera que estén.